Panalangin kang Apung Mamakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala at kainan ku, kambe ring mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupa na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ku't pakayapan, ban linisan mu ku kaladua't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ding pakamalan ku king bie, kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at memusbus king bubungan, bang ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila man damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maybug dang masiralub. Ban e na la mitakid pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Cananea a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag ibat king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a ume da nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud ing makapangatmu king kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka kaya at maybug yang lumbug king dine na. Inyang inagkat meng mengan at mipasyag pasibayu king lugud na, sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe da ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miaslagan sala. At ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub. Marap pasibayu karing bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung Mamakalulu, ing sablang kanaku. Uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari, kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala pu keng banal a misa reng makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Josefina Ricafort, William Pamintuan and family, Herwil Pamintuan family, Evelyn Nogoy family, Maria Cecilia Policarpio, Aba David, Marlene Marimla, Annalyn Macalino, Nelia Lopez, Bong and Lori Figueroa, Austin J. Figueroa, Aliona Marie Figueroa, Jeremy Lou Figueroa, Texon family, Edwards family, Pinto family, Warren Bagsik, Carlos and Nora Patiño and family, Mr. and Mrs. Alan David and family, Nympha Layog Kukal and family, Jessel Rona Reggie and family, John Bustos, Sandra and family, Carla's family, Elmer Sosa and family, David family, T.O. Abarquez Company, Jennifer Nayanga, Verne Minorias, para king kapanganakan da ri Eduardo David, Lourdes Kiambao, Maria Lourdes Paras. Para king sariling kapagnasan da ri Josefina Ricafort, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Eileen de las Alas, Gerald Sibayan, Justa M. de las Alas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Tess Laos and family, Merlin Briones and family, Romeo Pineda and kids, Angel Pangilinan, Paterno de Villeres Jr., Cheryl de Villeres and children, Joan Santos, Jobel and Denmark Mongcal, Mylene Paredes and family. Para king malagwang kapaldanan da ri Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Joe Ian Mangiliman, Faye Aison Manuel, Norlita Lacsina, Jonel David, Lubna Kramer, Annalisa Street, Marilu Wallis, Ayong Kabobos, Nardo Kabobos, Ada Gagula, Rick Rivera. Pangadi tala man deng kaladua da ri Eulogio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hison, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Levi Laus, Benedict Yusuf Razon, Rodrigo Mariano, Renato Dimalanta, Anastasia Sakuma, Macrima, Rogelio Lacson, Ruben and Lucina Policarpio, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Loretta Macabali, Antonio David, Alicia Gonzalez, Primitiva Gonzalez, Salvador Manalo, Rodelio Manalo, Cesar Manalo, Pasencia Manalansang, Ian Balatbat, Marlene Macapinlac, Edilberto Sunga, Julio Sunga, Gilbert Balipio Jr., Arcadio Badoles, Maria Badoles, Maria Sarito, Pasita Gregorio, Danilo Gregorio, Epifanio Gregorio, Eleanor Casiliano, Gregorio Casiliano, Gwen Brooks, Conchita de los Angeles, Jay de los Reyes, Adoracion de los Angeles, Rodrigo Ibañez, Ignacio Tecson, Mirasol Tecson, Tony Edwards, Chodirica, Reynaldo Remigio Miclat, Camila Granada, Rufino Santos, Estelita Lorente Tobias, Gregorio Ronquillo, Juliana Ronquillo, Rodolfo Bautista, Asuero Lopez Sr., Ameliana Militar, Mary Jimenez, Maribel Samson, Luding Samson, Nene Samson, Librada Rivera, Renato G. Cucal, Jamel Layug, Oscar Bustos, Teresa Melchor, Adel Melchor, Alex Lozano, Estrella Manapul, Christine Manapul, Jesus Tolosa, Pepe Tolosa, Jennifer Ramos Dolosa, Babiana David, Pauline Taon, Hukay Jethro David, Elenita Abarquez, Lourdes and Domingo Antonio, Herminio Del Mundo, Prudencio Chatco Jr., Eduardo and Estrelita Giao, at ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu ngeni i Reverend Father Elmer Magat. King kasalanan at sablang dungis, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan, balen a pari, balen a ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, yatu ban kaya munye, ganap a patutu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing piesta ning Nuan a Birhen Maria ning Lourdes. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pasaup tamu king Indung Maria ning Lourdes, ban panyawad na katamung pakalulu at kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, patawaran no ngan sana ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagmasusyan mi ing piesta nang Maria ning Lourdes, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring kayang panalangin karing kekaming makataung kaynan. Iti ngan yang aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Misan a aldo kanitang i Jeroboam limwal ya Jerusalem, inabat ne king dalan ning propeta Ahia ning Silo. Ing propeta atin yang bayung balabal. Ila kabud adua king laguertang lugal. Likas neng Ahia ing bayung balabal a susulud na, at pengabak neng 12 pirasu, at ngana kang Jeroboam, "Kuma kang 10 pirasu, uling ing Ginung Dios, ing Dios ning Israel, anti keni ing sasabian na, 'Ilako ke ing kayarian kareng gamat nang Solomon, at dinan da kang 10 tribu. Mitagan ya keya ing metung a tribu, alang-alang kang David a talasuyu ku, at alang-alang king Jerusalem, ing siudad a pepaigit ku kareng sablang tribu ning Israel.' Makanyan yang mikalilwa ing Israel king dayi nang David, anggaman king panaun a kasalukuyan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. E ka mikakaaliwang dios subali kanaku, e me sasamban ing dios-diosan da ring dayuan a tau. Aku ing Ginu a kekang Dios, a midala keti keka ibat Ehipto. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Dapot ing balen ku e ya mekiramdam kanaku, ing Israel e ya bisang mamintu. Inya king kesiasan dang pusu, peburen ku na la, bahala na lang gawa ketang buri ra. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Sana ing balen ku makiramdam ya kanaku, sana ing Israel mamintu ya kanaku. E lumuat daigan do ring karelang kasalang, at sambutan ding karelang kalaban. Aku ing Ginu a kekang Dios, makiramdam ka king siwala ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. O Ginu, ituru mu kaku ring kabaldugan ding kekang kautusan, at kaku lang pamintuan king kapilan pa man. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat Tiro, linabas ya king Sidon at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re kaya ing metung a taung maklak at pipi, at inawad da kaya ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau, binili no ring taliri na king balugbug ning pipi. Linura ya at saka ne tigkilan dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam at nganang sinabi, "Efata," ngana wari, "Mibuklat kayu." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya. Milako ing pangapipi na at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau king e ra panyabian iti kenuman, dapot nung kapilan no binawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi. Makapagmulala ing sablang darapta na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekayu ngan. Importante yang importante ing makapagsalita ka at makaramdam. Importante ini lalu na keng communication. Nung e ka biasang sign language, e me apakisabian masalese ing metung a taung maklak at pipi. Anya ing Ginu inulu neng agad-agad ining maklak at pipi a dela ra kaya. Pero atin yang sinabi, anyang uluan ne, atin yang sinabi ngana, "Ephphatha, mibuklat kayu." Itang Ephphatha, metung yang command, e ya request, e ya kutang, command ya, mibuklat kayu. Nung command ya, e ya mu para ketang maklak at pipi. Deng command ning Ginu tamu para la ngan, para kekatamu la ngan. Pati itamu kayabe ketang mibuklat kayu. Be opened. Obat be opened uling ating taung makasara. Makasara ka, potang ing buri mung damdaman, ya mu ing pakiramdaman mu. Ita mung buri mung daramdaman. E ka talagang makiramdam. Potang makiramdam ka, e mu keng balugbug, pati ing kekang pakiramdam. Anya inaus deng makiramdam. Atin kang pakiramdam, panamdaman mu itang sasabian na ning kasabi mu. Aliwa itang buri mung damdaman, at lalu nang aliwa mu ing sarili mu, yeng pane mung pakiramdaman. Dinan da ko pung alimbawa, misan ating mengumpisal kanaku. Ngana, "Father, ita pung siping kung bale, ustung bengi, papatigtig yang anang kasikan a music, anggang kapitangan bengi, e ku pu mipatudtud." Ita namang metung kung siping bale, ana, potang pagana neng motorsiklu na, ane kang ye. E ke miraramdaman, ustung pepagana na ne itang motorsiklu na. Ngana kanaku. Kaybat ngaku kaya, "O sige, kaybat mung sinabi ring kasalanan da reng siping mung bale, itang kasalanan mu yang sabian mu kanaku." Ita pung metung kung siping bale, ana na naman, "Saguli mu, saguli mu. Aliwa i siping mung bale yang pisabian ta, ika." Makiramdam ya kanta? Ali ya. Mangumpisal ya kanta? Ali ya. Ita siping nang bale mangye. Ilang kukumpisal na. Potang makiramdam ka, tahimik. At pakiramdaman mu itang nung nanu ing sasabian na ning kasabi mu. Dakal la pu kasi kekatamu, e ka malyaring makiramdam nung e ka biasang manahimik. Siguradu ya pu ita, e ka mabiasang makiramdam nung e ka biasang manahimik. Dakal la kekatamu deng tatakut keng katahimikan. Neng kai ustu ne man ita. Yaku mas katakutan mu ku istung e ku bubulad. Istung tahimik ku. Pero, keng bie tamu pu, lawen tamu, e taya buri ing katahimikan. Dinan da kayung malino alimbawa, lawen ye ing sarili yu, lawen tala deng kekatang sarili. Kagising mu neng abak. Kagising mu neng abak, uling menahimik ka, pilan oras ita e. Nung metudtud kang alas 10, migising kang alas 5 o alas 6, kagising mu, nanu ing pantunan mu? Nanu ing gagawan mu? Kagising mu neng abak. Nanu ing gagawan mu? Dakal la kekatamu, lawen de itang cellphone da. Ale? Atin kayang mig-text kanaku? Atin kayang mig-message kaku? Manahimik ka pa mu? Pasalamat ka pa mu? E ka pa man mengurus, lalun mu ne ing cellphone mu. Makanyan la pu reng dakal kekatamu. Kagising mu neng abak, ibuklat me pa ing sarili mu king Apung Ginu. Anya, be open, dana. E na naman sinabing, "Open your cellphone." Ing sinabi na, "Be open." Ibuklat taya ing sarili tamu, kaybat mung mengurus, "Lord, salamat pu. It's another day. Saupan mu ku." Kaybat buklat me ing cellphone mu, buklat me ing radyo, buklat me ing TV. Pero inuna me ing Apung Ginu. Binuklat me ing sarili mu kaya. Bang kanita itang patingapun milabas ya at milub ya ing Apung Ginu keka, uling mibuklat na ka. E milub ing Dios nung makasara ka. Pemuklat mu no ngan ding e gana-gana. Ing pusu mu sera me king Apung Ginu. Buklat me pa, anya, be open, ngana ning Apung Ginu. Kanita ya mekapagsalita, kanita ya mekaramdam itang pipi at maklak. At detang atyu ketang menakit, detang taung atyu karin, pemalita ra iti. Ginamit de itang karelang pamagsalita, ban kanita apasalamatan de at apurian ing Apung Ginu. Talakad tamu pu at kareting kekatang panalangin, ing pakibat tamu, Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para king meto balayan Kristiano, manalangin tamu king talapamye karing sablang bage mayap, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para karing tatalan katungkulan publiku, manalangin tamu king talapangasiwa ning meto ketawan, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para kareng e mekatagun ngeni keti, manalangin tamu king makibalu kareng kekatang pusu, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Para kareng mamaus keya king kasalpantayanan, manalangin tamu para king pakalulu ning kekatang Talapagligtas, i Kristong Ginu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan na ning panalangin ning Birhen Maria, Bibili mi la arapan mu ding kekeng pamangailangan. Pakibatan mu sana at pakiramdaman king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming ain, at mananu na sanang palabungan da ing kekaming kasalpantayanan at lugud keka, nung makananu ing pangabait ning kekang Anak, pepalabung na ing kabanalan nang Maria. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, at purian da ka, pauli ring kekang grasyang kabang pibubulayan mi ya ing Birhen Maria. King pamagmasusi mi king kapigaganakan karin Lourdes, makapasubali mung mingtula ing ikablas mi ya ing delit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu king mabilug a yatu. Ding sablang lahi tikman deng degula ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, ban maging indu nang Jesucristo a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang deng karelang panalangin ning pamanyamba, kabang pupuri la arapan mu kapilan man, makiabe ke karela, kabang ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino at i Pasiano ring kekaming obispo, ding sablang pari, lalung-lalu na ya mung Rafi, ing rektor mi keni king shrine nang Apu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Mariang Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni ikanta taya ing panalangin tamu para king Ibpa. Ikabus mu kami pin, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya ke king mitmung kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing pamisasanmetung tamu king kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ngan ding meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, bang manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing salunan, bang makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang mag-obra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu, mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun taryan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kabaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub mu sana kekami ding sakramento ning alang anggang kaligtasan, aparangalan mi ya sana ing Indu ning kekang Anak, makapagsaya king labis-labis mung grasya, at apagtamasan ing alang malit mung kasaupan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iti pung aldo iti, Birhen ning Lourdes, tegulaling ne diniklara neng Pope John Paul II a World Day for the Sick. Nya panalangin tala, lalu na ring kapatad tang masakit, ban pakayapan na la ning Dios, at idake ra idaun ing kasakitan da king krus nang Kristo, para king ikakayap ning Santa Iglesia at ikakabus ning mabilug a yatu. Iduku yu pu ring buntuk yu. Ginu, bendisyunan mu ring kanakung kapatad a sinimba ngeni, ding migbisit kang Apu, ding menalangin, ding mekiramdam king amanu mu. Bendisyunan mu la't pakayapan, lalu na ring kapatad ming masakit. Pakayapan mu sana pu king kekang amanu ding kapatad ming mag-birthday, mag-anniversary, mag-board exam, ding magbiyahe, ding ating makapasubaling pamangailangan at kayadwanan, ding ating papabendisyun a imahen, danum, kandila, at meyaliwa pang bage gamitan mi king debosyun at panalangin, bendisyunan mu la ngan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayung parati ning Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Meyari ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.